Tutan ah hi bantukin a bia thiangin thazaang electric ṭhan dingah caan ṭha cang sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang ka thangṭhat. RV a zoh i a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko seh tiah thlaza ka cam. Nihin Gospel chung kan theimi thawngṭha bia in thazaang i lak ṭi dingah kan nu bupi nih a kan tarpiakmi Johan a ngan paruk a hme 52 in 59 tiang kan rel lai. Cu nih cun Judah mi hna lakah khan bia alnak ṭhalo tein a chuahter ciammam i, Zeitindah hi pa nih hin a sa cu ei awkah kan pek khawh lai, an ti. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna, Mi Fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah cun rawl taktak cu ka sa hi a si i dinawk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. A nungmi pa nih keimah hi a ka thlah i ka nun hi amah ruangah a si bantukin keimah a ka eimi zong cu keimah ruangah a nung ve lai. Cucaah vancung in a rung ṭummi changreu cu hihi a si: Nan pupa hna nih an rak eimi changreu bantuk kha a si lo. Annih cu an thi, sihmanhsehlaw hi changreu eimi cu zungzal in an nung lai, tiah a ti hna. Cu bia cu Kapernaum khua pumhnak inn i a cawnpiak hna ah khan Jesuh nih a chim. Bawipa thawngṭha bia a si. Maw Bawi Khrih nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Nihin Baibal Thiang kan relmi chungah kan theihmi cu Bawipa thi le sa kong a si. Bawipa thi le sa he pehtlai in kanmah RC nih cun kan theih dihmi a si ko nain a thar in thazaang i lak ṭha dingah ka duhmi cu Bawipa thisa cu kan Khrihfabu nunnak hrampi a si. Kawl nih a tettuicaw an timi kha a si. Nunnak hrampi kan Khrihfabu i nunnak hrampi cu Bawipa thisa a si kan ti ahcun kan pal lai lo. Zei ruangah tiah cun Bawipa thisa ruangah hin Khrihfabu pi i rianṭuantu hna kan pop in thawk in bishop siangbawi vialte hna hi Bawipa thisa ruangah vawlei pumsa duhnak vialte kaltak in Bawipa ca siseh bupi ca siseh pum an i peknak hi a ruang taktak cu Bawipa thisa ruangah a si ti zong kha kan hmuh khawh. A pahnihnak ah kanmah RC i bupi chungah kan zumhnak hrampi a si kan ti khawhnak a pahnihnak cu zei ruangah a si kan ti ahcun hi kan hawi bu dang nih cun RC cu a thi timi zong hi tampi kan thei. Cun asinain khatlei ah kanmah RC nih cun RC chung kan um hi kan i lunghmuai tuk. Zei ruangah si ti ahcun RCA kan i lunghmuainak cu Bawipa thisa ruangah a si. Bawipa thisa ruangah RC bupi hi kan kaltak khawh lonak le bu dang i kan um khawh lonak cu a ruang taktak cu Bawipa thisa hi a si ti kha kan hmuh khawh. Cuacun raithawinak vialte lakah a sunglawi bikmi le ringhmuai bikmi raithawinak cu Bawipa thisa in raithawinak a si ti kha kan hmuh. Cun rawl vialte lakah a thaw bikmi rawl cu Bawipa thisa, Bawipa thi le sa hi a si ti kha Baibal Thiang nih a kan cawnpiakmi kha si. Cu Jesuh hrimhrim nih kei cu vancung i a rung ṭummi nunnak changreu ka si a ti bantukin cu nunnak changreu cu kan einak thawng i Jesuh cu kan chung a um i kannih cu Jesuh sungah kan um i cucu zungzal nunnak a ngeitu kan si kan ti khawhnak cu Bawipa thisa kan einak thawng hi a si. Mi tampi an chim tawnmi kan theihmi cu zei an si tiah cun kei cu zungzal nunnak a ngeitu ka si cang, Pathian fa ka si cang, rocotu ka si cang, mi piangthar kan si kan ti i kan au kan khuang i cucu a ṭha bikmi zumtu kan sinak zong a si. Khrihfa kan sinak zong a si. Asinatein mi cheukhat cu cu na zumhnak zungzal nunnak a ngeitu na sinak cu tehte kan piah tuah kan ti ahcun a kan piak kho lomi chim awk a ngei lomi zong tampi an um kho men. Chim duhmi cu zeidah si ti ahcun zungzal nunnak a ngeitu kan sinak a langhnak cu hi Bawipa thisa kan einak hi tehte kan piak khomi si. Ka thi le ka sa a eimi cu an chungah ka um i annih zong ka chungah an um ve a ti bantukin kan chung i a ummi cu Jesuh kha a si i kannih cu Jesuh sua kan um caah zungzal nun a ngeitu taktak cu kanmah he kan si. Cucaah cun Bawipa thisa kan einak hi Changreu sawsawh a si lo, mitsur hang sawsawh a si lo, a thi le a sa taktak a si i kan nunnak taktak a si. Mah nunnak kan ngeihnak thawngin vawlei kan nun ko lio bu te ah kannih cu zungzal nun a ngeitu kan ti ngamnak cu a thi le sa kan ei ruangah a si ti zong kha chim ka duh. Cun hlanlio Israel miphun nih ramcar chung an rak eimi cu manna changreu kha a si. Cu changreu cu an ei i an thi ti kha tunai Baibal kan relmi chungah kan hmuh. Asinain vancung i a rung ṭummi nunnak changreu a eimi cu zungzal nunnak an ngei a ti caah hi changreu Bawipa thisa thi le sa kan einak thawngin zungzal nunnak kan ngei kan timi kha a si. Hmailei zongah kan Khrihfa nunnak ah hi Bawipa thi le sa kan einak hi zei he dah kan tahchun lai kan ti ahcun mi pakhat cu ramlak ah a kal tikah ka paw a ṭam sual lai tiah riahcaw kha aa ken, chuncaw kha aa ken. Kan paw ṭam sual lai tiah saupi ramlak ah rian kan ṭuan khawhnak ding caah kan i kenmi kha si. Cu ve bantukin vancung ram kan kalnak ah nihin ah kan rawl taktak cu Bawipa thisa hi a si. Mi tampi nih Bawipa thisa hi zeirel lo i kan um i Khrihfa tampi nih Bawipa thisa hi zeirel lo i kan um i a sawhsawh ah kan ruah i thlarau nunnak ah teinak nunnak ah kan ngei khawh lonak si. Bawipa thisa Bawipa thi le sa a si taktak ti kha zumhnak in na cohlan i zumhnak in na ei ahcun cucu nangmah khan a si ti lo. Na chung i a ummi cu Jesuh kha si cang i na chung i a nungmi cu Jesuh kha si cang i zungzal nunnak a ngeitu taktak cu nangmah khan a si. Cucaah cun dawtmi le nau hna, nihin kan theimi kei cu vancung ah a rung ṭumi nunnak changreu ka si a kan titu Bawipa Jesuh nih a thi le sa ei dih a kan pek tikah zeitluk in kan i lawmh awk a si, zeitluk in Pathian cungah thangṭhatnak kan pek awk a si, sunlawinak kan pek awk a si ti zong kha chim ka duh. A thi le sa kan peknak thawngin sualnak kha kan tei khawh i zungzal nunnak kha kan a ngeitu kan si i cucu Khrihfa kan sinak le Pathian fa kan sinak, rocotu kan sinak aa khan a si ti zong kha nihin caan ah chim ka duh. A ngaitu nan zapi caah siseh, a chimtu keimah caah siseh, Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.